khajani mare kiching song norokni bagai kaisa awaimung ketal eba koktoma kaham abo ongkha ketal mosamung bodol jojo tiprasa dance group norok o group ketal ni bisingtui naithok mosamung nai mannai o bodolo tongo chela naithok tei bwrui naithok belai no bwchangkolna kwrwng mosana kwrwng sikla sikli rok norok bo borok ni mosamung rok no nugui tongthogui mannai bwkha srangui mannai tei norok ni khabo khoksagui mano hingke norok o bodol no nangui tongo hingke kwrwngui mano o bodol ni mung wngkha jojo tiprasa dance group thai wngkha agartala west tripura contact number 8416088012 hingke taitamo nai tongnai norok bo nangui tongke o group bai dakti no kwrwngdi hambai. Saksa buawa phoi mabai malaya malai na